Hello everyone, nong bagi ko tini tu mani obo no. Mane norok no ang tini ja saiman puno gya. Next time nong na ang saiman puno gano. Norok no sanani. Norok no hongkai tini ang funuknani phayo mane bwthai achol ni bwthai rekhe naithok te bwthai design rekhe naithok te bwthai achol ni bwthai ekbar ekta bwthai saima baino achol naithok thang ang o bwthai kaisa baino ang abono no achol bornai norok naitongdi abono no ang achol ruo koibar hingka ke ekbar baino tagai ruo ang charbar tagai ruo kaisa bwthai no Mane nong tini ang obo sana bagay nyam phajau ka. Tamni hingka hingke risha ta kha hingka hingke ba je kuno achol rona hingka hingke tamo ro hingke naithok hingka ang hingka hingka kapla samang rei naithok jago norok bonai nai di iko ang risao hingka bisre ba kapla samang rei mane rei tago hingke norok no tini obo no sana ni bagay phaika ang nong no tini bwthai saima to phunu gya norok no just o kapla sa phunuk na hani tupka norok bo ang haike no risha je puru ta kha hingke norok bomte kapla sa no rei tagdi buibaksa saimi yangi tongo mane risata khangke bahai ke acholo tam kherenai ang nong no obo no tini furungna to hayo hingke acholo hingke iko obo o kapla samang bisri bagu obo bodike sai hingke norok ang next video to boi phaine norok jodi no chaja kha naithok jakha amte kini saina muchungu ke norok kapla sa tak phono saina ringya kho ke norok ano comment khaisa di ang nong bagai to boi phaine kapla sa saimani hingke norok no ang ani puilani video bonu khana norok ani obo ungko bwthai obo to bwthai ni se omo hangkai ko kapla sani tinta saikyang ke no kapla sang thango ke nung je kuno oro kobang ma kapla sa ba nung oro tin chaita phono khaina muchungui tongkha kapla sa no nung oro tin chaita phono haiyang ke nung double ta khangke kapla sa kobang ma angnai ang ka kobang ma kha gya haikino ta kha norok nu khana ke ani acholo bwthai omo bahayin khangke norok tini obo no sanai bwthai acholo bwthai amting mani region hangke ang bwthai extra saya ang obono je iko bwthai bwsago sarna bagai ang je bwthai sayo ang obono no bar tiklai tago mane jate kaisa pakyang kano kaisa bahan tagi diba ang amtike takriya bono no wasina 4 bar tiklai eklogi 4 bar tiklai ang takhake omti acholo ungo norobo jodi no ang haike takna muchungo ba norobo sela jago ke norobo omo haike no tagi mano norobo omo haike kaino mane naioi amti kino norok tak mano haike bo naithogo norok no asibo sitraya norok na hadi norok jodi no naithok jakha ani obo hai hingka ke norok ang haike no tangna muchungui tongkha omo design ke naithok jakha ke norok obo tak mano je kuno bwthai no omo haike tak mano hai ning nong bagai tubu haike angke omo iko bwsago tak mani nong no ulta bo ukulugo bo funugano mane ukulugo ye je main iko main o meno tak mani no ang omo oro hangke kaisa bwthai paikya hangke no bwthai bahan tago hayadi bana o bahan tag gyawoi oro hangke tamo khalai ke ang direct 4 bar thango ukilo kamang ang 4 bar tikla 4 ta bwthai no eklogi ke takhata norok nugui mankana e mo haikino norok jodi no naithok jaka kam tike no tagai mano ke norok butike tak obono bo butike tiklai tak no naina muchung khangke norok no ang next video norok no obo bo tiklai tak pani no ang funuk nai ke kapla sani norok jodi no kapla sa saimani naina muchung kha hangke norok ano obo mo comment no khaisa de ang nong no kapla sa no bo nong ni bagai next video kapla sa saimani nong bagai ang tubui tongo norok nai di norok please ani video no skip khaita na di skip khaina ke norok no bujiglak tamni hangke ani kok samani kisa misa waisa usu mistake panang mano norok bujia ang pan mano nai khyang kaisa norok kaham ke bujinai ani kogu bujia phano naima jaga phano buji mano o kapla sa nong no bo thachingo bo saka omo hongke ani risha ang risha tak tagai tongo ke risha o hangke kapla sa khangke no naithogo norok bahai jak baikya ani o achol tak mani norok jodi no ani o achol tak ma hai dj naithok jak hangke norok bo tagai mano bahai ke tak kha norok no ang okong no sawo mane je kaisa bwthai tong mano ang 4 bar ke eklogi takha oboni bagai omo hai ingo mane buike baksa acholo takha hangke extra bwthai sayo haida angke extra bwthai saya ang extra bwthai sayi mane sebo selero nalbo sanya nango extra bwthai sake obon bagai ang extra bwthai sayoi ang omono no achol ni snam jiwo norok bahing jakha na naithok jakha sabadi naithok jakha norok ani hai taka muchung jakha norok ano comment khaisa di nong ni comment pori nang onek no mane chajago nong no comment no khaisa ang tebo video rok dona muchungo please nong jodi no bo helpful mo jaka ke norok ano please subscribe share tai like khaina ni tapobli tai nong ni friends rok no norok share khaire bai
nong te kaisa kok sana muchungo te kaisa ni kok sana muchungo norok o bwthai surmani bui baksa suta pane te kaisa bwthai surjangnai suta krija norok buike amo bai suro amo bai surnani nangya norok jate khwtwng je khwtwng o khwtwng baino surdi amo baino tebo bwthai iko norok nugui tongna amo baino bwthai bo naithok kungo tai bwthai je chik kwcham phano jodino color kagui sitra ingya je nung je bazani te kaisa suta kwchwng jat tongmani amo bai takhang kangke datino color kagui sitnama hai ingui tango oboni bagui norok no ang oboni suggestion to namuchungo norok amti khwtwng baino sur kahangke no te sao te nabo naithogui tongo asuk amo dam ka pai tongmani sai omo baino ang hingkangke khwtwng duita tai jori duita khai tago tarmane jori duita khwtwng duita angke chaita asubo kotorma bo ingya tai chikon bo ingya ujuno ungui tongo ani ingke norok ni thani obono suggestion please norok obon mane obo haike no norok jodi no chajagui tongkha angke norok ani suggestion phano nai di wasasuk tagui chajakha angke please norok jodi no tagui nongni ro bo naithok jakha angke norok ano please comment no khai sadi di hambai amsungo thank you tata